Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Maluk hadomi-na'in área kulinária, fila hikas mai iha segmentu daruak husi epizódiu ida-ne'e, ne'ebé mak ho menu naran kasava arco-íris. Di'ak maluk sira, atu halo kasava arco-íris ka menu ida-ne'e, ita hanesan menu sira seluk, ami hakarak atu aprezenta nafatin ba ita-boot sira ingredientes ne'ebé mak ami utiliza iha reseita ka menu ida-ne'e. Di'ak, tanba ohin inísiu ami dehan katak ami hakarak promove produtu lokál ai-farina. Entaun, ba menu kasava arco-íris ida-ne'e, iha ne'e ita utiliza ai-farina nafatin mai husi Ermera, ai-farina manteiga, ne'ebé mak kór kinur, ai-farina ami rala tiha, ami koi tiha. Tuirmai iha ingrediente seluk ne'ebé mak kompleta ba iha ai-farina ida-ne'e, ita sei utiliza mós masin-midar. Mezmu masin-midar ita sei utiliza na uitoan tanba ita hakarak atu halo mós prevensaun ba iha midar, tanba ikus mai ema barak maka agora moras ran midar. Entaun, ita halo produtu ne'ebé mak bele saudavel, ne'ebé bele mós eziste nia nutrisaun ne'ebé mak sufisiente ba ema ida. Tuirmai ita utiliza mós mantolu, iha ne'e ita uza mantolu ida, mantolu ida-ne'e mós mai husi rai-laku. Iha mós nuu sós, nuu ne'ebé mak ita uza ida ne'ebé la'ós tuan liu i nurak liu. Mais ou menus iha klaran husi be kondisaun rua ne'e. Depois ita uza mós masin uitoan. No ita tanba nia naran arco-íris, sei mosu kór oioin, entaun ita utiliza kór hahán nian ka, ema bolu food color. Tanba ita seidauk prodús ida ne'ebé maka ita-nia rasik, mezmu ami komesa halo ona balu, maibé ami seidauk halo promosaun. Entaun iha ne'e ami sei utiliza ida ne'ebé maka ita importa husi rai-li'ur. Di'ak, maluk hadomi área kulinária sira. Agora ita haree prosesu atu halo kasava arco-íris. Fasil, la difisil, maibé orsida ita haree nia rezultadu katak eziste kór ne'ebé mak bele atrai ema nia matan. Oke, entaun ita haree prosesu. Di'ak maluk sira, molok ita atu kahur ka halo masa ida-ne'e, sei di'ak liu ita prepara kedas ona bee manas para depois bainhira kuandu prontu ona, bee mós komesa manas boot, ita bele kukus i fasilita atu bele lalais. Entaun ha'u prepara uluk lai bee manas. Ita husik nia para nakali. Agora fila fali mai ita halo, kahur ai-farina ho ingrediente sira. Ita sei utiliza, tanba ai-farina ne'ebé mak iha ne'e, ninia kuantidade ne'e 500 gramas, ou bele dehan katak iha língua Indonézia karik dehan 500 gram. Ita uza masin-midar iha ne'e mais ou menus kanuru lima de'it. Labele nakonu liu, basta hanesan ne'e, tanba bainhira hanesan ne'e, ita sura katak kada kanuru ida sei 10 gramas. Depois mantolu. No masin, mais ou menus kanuru xá nian isin ida, maibé se la iha ita bele uza ida han nian, maibé nia tutun de'it. E wainhira ita kahur didi'ak ona, mantolun, masin-midar no masin, mistura be di'ak ona iha ai-farina, ita fahe ba parte tolu, atu bele tau kór tolu. Iha ne'e ami hili kór mean, matak no mós kinur. Maluk haree-na'in sira, hakarak atu fó mós koñesimentu uitoan katak wainhira ita uza kolor, ou kór ne'ebé mak iha, tanba ita kukus, kór ne'e aumenta maka'as. No entantu, wainhira ita tunu, entaun ninia kór ne'e menus. Tanba ne'e, kuandu atu kukus ka buat ruma ne'ebé mak iha relasaun ho vapór bee nian, ita tau kór natoon de'it. Tanba orsida bee manas ne'e ajuda nia para depois ninia kór ne'e sai maka'as. Se ita tau kór barak liu, orsida nia kór ne'ebé mak ita hakarak, às vezes mai la hanesan ho buat ne'ebé ita hakarak. Di'ak, ida-ne'e kór matak, agora ita tau fali kór rua seluk. Tanba ai-farina kór kinur ona, maibé wainhira kuandu nia kukus, ninia kór ne'e menus tiha uitoan, entaun ita aumenta tan kinur uitoan. Ninia be kuantidade ka pursentu ne'e ki'ik husi kór seluk ne'ebé mak ita tau ba iha sira. Oke, agora ita tau uluk lai mean. Di'ak maluk sira, hafoin de ita tau tiha kór, agora kór kuaze hanesan prontu ona i kór mós bele rata, ita bele dehan, iha língua seluk karik dehan rata didi'ak ona, ka tercampur didi'ak ona. Agora ita bele forma, formas ne'ebé mak ita uza iha ne'e, bele uza masa ka ou bele uza ida ne'ebé mak mai husi alumíniu, la buat ida. Importante molok atu tau masa sira-ne'e ne'e ita kose uluk ho mina. Se kose manteiga mós di'ak, maibé di'ak liu kose ho mina. Para depois orsida wainhira hasai kali fasil. Iha ne'e mós nu sos, karik ohin ha'u seidauk hato'o ba ita-boot sira. Nu sos ne'ebé mak ita uza, di'ak liu ita kukus tiha. Kukus, i depois, se ita iha boro-tahan, ita bele kukus ho boro-tahan para fó flavor ka ninia morin ne'ebé mak gostu, ne'e ka? Entaun agora mai ita bele halo ona arco-íris sira-ne'e. Uluk nanain ha'u sei uza nu sos iha parte okos liu. Nu sos mós ita tau masin-midar uitoan no mós masin. Oke, tuirmai ita tau kór mean uluk. Ita tenke hanoin katak orsida kuandu ita hasai, ida okos ne'e mak iha leten. Tanba ne'e ita husik matak ikus liu para matak ne'e sai hanesan alas. Oke, tuirmai kinur. Maibé se ita-boot sira hakarak tau konforme, tanba tau kór ne'e ida-idak ninia gosta i arte ida-idak ninia, ida-idak nia seni. Se nia hakarak kór ida ne'ebé mak uluk konforme. Oke, mais ou menus hanesan ne'e, ita halo kabeer di'ak para wainhira ita fakar, labele iha kuak-kuak iha nia ninin sira-ne'e. Tenke halo rapi ou halo kabeer, hanehan uitoan para nia bele aperta. Entaun, maluk haree-na'in sira, tanba nia fatin ne'e halo husi plástiku, ita haree hetan kedas katak iha laran ne'e iha kór ne'ebé mak diferente i ita bele haree kedas arco-íris iha laran. Wainhira ita enxe hotu ona hanesan ne'e, ita bele bá kukus ona, tanba bee mós manas ona, imi haree katak ninia vapór mós sai ona, ka ninia suar mós maka'as ona, ita bele kukus ona. Di'ak Kuliner Lovers, ha'u hanoin ita-nia produtu tasak ona tanba ita kukus durante minutu 20 to'o 30. Entaun agora ita haree para depois ita hasai, nune'e ita bele halo empratamentu. Atu justifika katak tasak ka lae, ita bele uza paulitus ou kesak ruma para ita bele koko. Bainhira ita hatama kesak bá depois la belit ona, ita halo hanesan ne'e la belit ona, quer dizer katak nia tasak ona. Nune'e oras ne'e ita-nia produtu ne'ebé mak iha ne'e tasak ona, agora ha'u hasai atu nune'e ita bele halo empratamentu. Maibé antes ita hasai, uluk nanain ita taka ahi. Maluk sira, baibain kuandu ai-farina sei manas, mezmu nia tasak ona ou nia ladún belit iha kesak, maibé ita hasai, nia sei belit uitoan. Ita husik nia atu bele malirin uitoan, pelumenus 2 minutus hanesan ne'e ka, ou 1 minutu hanesan ne'e, atu ninia suar ne'e bele sai, para depois ita bainhira hasai fasil. Tanba se nia hasai ita fakar kedas, susar uitoan tanba ai-farina ne'e hanesan goma uitoan. Oke, ita hein minutu 2 para ita bele hasai, nune'e ita bele halo empratamentu. Di'ak, maluk sira, tanba nia malirin ona, agora ita bele hasai, nune'e ita bele emprata ona, agora ita bele arma iha fatin ne'ebé preparadu. Ita haree katak arco-íris mosu daudaun. Tanba ohin ita-nia títulu naran kasava arco-íris, entaun produtu mak ne'e. Di'ak, kuliner lover sira, Ida-ne'e mak rezultadu husi epizódiu ida ohin, menu ikus, kasava arco-íris, ne'ebé mak prontu ona. Se ita-boot sira interesante atu hatene liután menu sira ne'ebé mak mai husi produtu lokál, bele akompaña ka bele tuir ami-nia programa Sabor Timor iha kanál GMN TV. I se ita-boot sira hakarak atu sujere ka hato'o pedidu ruma kona-ba menu seluk ba epizódiu sira tuirmai, bele komen iha YouTube GMN TV nian, ou sosiál media GMN TV, liuliu ba programa Sabor Timor. So, ida-ne'e mak rezultadu husi epizódiu ida ohin, segmentu ikus, kasava arco-íris, ne'ebé mak taka ona ba ita-nia sorumutu ida ohin nian. Ami hein katak ita-boot sira interesante nafatin atu akompaña ami-nia programa Sabor Timor iha kanál GMN TV. GMN TV, lori produtu Timor ba mundu. Obrigada ba ita-boot sira.